Коцурцом зоз Етно-клубу Одняте од забуца за 10 роки иснованя нїґда нє хибело ентузиязму и етноґрафского материялу. Хибел лєм пенєж же би ше реализовали шицки плани и можлївосци. Того року ше указала нагода же би ше простор за викладанє преширел на цали церковни будинок, чию половку хасную од снованя. По висельованю потерашнїх хасновательох и у тей часци будинку пообивани мури, санирована влага, обновени инсталациї за струю и воду, обилєни мури и виляти бетони у даскелїх просторийох. Роботи єст надосц, а найвецей зробене зоз добродзечнима роботнима акциями. Майстрове анґажовани лєм за фахово роботи, а векшина з нїх робела зоз минималним надополнєньом, лєбо єдну часц за плацу, а єдну задармо. Дахто ше остарал же би нам помогли зоз одредзених уровньох, з општини, дахто з покраїни ше нам остарал, дацо ту домашнї, але векшином ше патриме кед нам дахто може помогнуц, лєбо потримац нас зоз материялом, лєбо з чим, цо потераз ше було барз за кажду похвалу. Церковни обєкт, окрем просторийох за биванє, ма и вельки пойд и пиньвицу, алє за оспособйованє того простору за хаснованє потребни барз вельки укладаня, та активносци тераз унапрямени на ушоренє хижох и двора, дзе плани тиж вельки. У Етно-клубу планую у дворе направиц шопи у хторих би на одвитуюци способ була змесцена польопривредна механизация.